Limer ad neḍfer imdanen, ad nexṣer, xaṭer-nni nutni ttwalin kan ayen akkenni ur nexdim ara. Xas akkenni neɛteb fell-asen, nettazzal i lmend-nsen, umeɛna nutni ttwalin kan ayen akkenni i nettu ur nexdim ara. Akken yebɣu tili tazzla-nni nuzzel fell-asen, ad ak-inin ur tuzzilem ara. Daɣ netta keččini, ma tettwaliḍ imdanen ad k-xeddmen akkenni, d acu ara k-yeḍrun? Ad d-tafeḍ iman-ik ad tbeddleḍ fell-asen. Tikwal ad tawḍeḍ ad teggalleḍ, ur tettuɣaleḍ ara ad txedmeḍ lxir. Ad twalim kan imdanen, xdem ayen i k-yehwan. Nutni ad k-id-walin d amecṭuḥ. Nutni d acu ara xedmen? Ad rren ayen akken txedmeḍ meẓẓi. Dɣa d ayenni ara k-yeǧǧen ad tbeddleḍ. Mi ara nwali kra n medden di tmetti jebden iman-nsen, nettḥiri ad as-nini widak-ihinna diri-ten, rewlen i tmetti, deg yiman-nsen kan. Ur nettqellib ara d acu ten-yeǧǧan ad uɣalen akkenni. Xaṭer-nni sfukksen-d i kra n yemdanen, ufan-d iman-nsen regglen fell-asen. Ma yella twalam afrux ay ireggel fell-ak, keččini tenwiḍ ad s-tefkeḍ aɣrum, ur s-qqar ara atan ireggel fell-ak. Ad imdanen nniḍen i t-ikeblen. Netta meskin yuẓa-d ɣur-s i wakken ad sen-d-yezzi s ccbaḥa-ines. Nutni keblen-t. Yuẓa-d ɣur-sen i wakken ad sen-d-iɣenni. Nutni keblen-t. Amek ara d-yaẓ ɣur-k ma yella gma-k ikbel-it uqbel? D netta imdanen, d nutni ara k-yeǧǧen ad tbeddleḍ fell-asen. Llan wid yettruẓun at lxir, llan wid iselɣen ulawen yelhan s wayen n dir. Teẓriḍ d acu ara k-iniɣ ay amdan? Ur ilaq ara ad telhuḍ alma d anda akken ad k-rren medden diri-k. Ili-k kan ad tizmireḍ i lhu-inek, xaṭer-nni ma telhiḍ aṭas, yezmer ad k-yawi ɣer yifri. D annect-agi ara k-yeǧǧen ad tuɣaleḍ d amdan nniḍen. Ttḥadar iman-ik.